Зусура хацзыркыз ашьақар чымазаразы ашкол раԥхьатәи амш инаркны ауаа изнаго иалагеит. Ақалақьуаа рыдагьы арахь имҩахыҵит Тҟәарчалантәи ари ачымазара иаргәамҵуа. Аԥсҭазаара цоит, уи ҳа ҳаҵкьыс ихәыҷқәагьы ирыхьуеит, аха ухы нурнаалар, уҽышьақәургылар, иаргьы аҽарманшәалоит. Сара сеиханы саазар, сгәы иаанагоит, даараӡа иаҭахуп ҳәа, иҭабуп ҳәа раҳҳәоит, абри аҩыза ацхыраара ҳзаҟазҵаз, абас иҳавагылаз, шәарҭгьы зегьы аџьабаа збаз. Ари апроект аус аулоит мшаԥымза 16-нӡа. Уи аамҭа иалагӡаны аиҿкааҩцәа ргәы иҭоуп 200-ҩык ас еиԥш ачымазара змоу ауаа рыдкылара. Анаҩс ашкол аусура иацнаҵоит уи аиҿкааҩцәа иреиуоу Аԥсны аендокринологцәа рхеидкыла мацара. Это наиболее сложная группа людей, потому что все они на инсулинотерапии, и им необходимо особое обучение, поскольку для них именно диабет — это образ жизни. От того, как они освоят эти навыки, будет зависеть дальнейшая их жизнь. Иҳәатәуп Аԥсны ашьақар чымазара зыхьуа ауаа рхыԥхьаӡара есышықәса ишацло. Уажәазы урҭ 11 нызқьҩык ыҟоуп. Есымза ашкол иаднакылалоит агәыԥ ҿыц. Мчыбжьык ахь знык 10-15-ҩык рҟынӡа ауаа изганы идырбалоит, ирзеиҭарҳәалоит рчымазара ацклаԥшра шаҭаху. Убри аан, иарбан ԥҟарақәоу изықәныҟәатәу. Алекциақәа мҩаԥыслоит сааҭк инацны, хәыда-ԥсада. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра.